Туалетэз ӧвӧл, ваннаез ӧвӧл. Кык нылпиосын. Сыӵе пичи квартира сётӥзы. Туж алама. Выль коркан Пичи Пургаысь Елена Савинова кыкетӥ арзэ улэ ни. Вӧзаз нылпиосыз но сӧсыр анаез. Вуж корказэ ог кык ар талэсь азьло аварийной шуыса пусйизы. Выльаз ӟечезлы оскыса выжиз вал. Вообще квартира уг кельшы, вообще. Нылпиос 3 километр школае ветло. Толалтэзэ. Тыл ӧвӧл, освещение ӧвӧл. Пуныос бызьыло. Одӥг пол даже школае опоздатьтӥз. Пуны кышкатыса. А туж пичиесь-а пиналъёсты? Четвёртый, пятый классын. Озьы алдазы милемыз. Ӝожтӥсько шуг-секытъёслы Еленалэн бускельёсыз но. Куашкан калэ вуэм коркаосысь адямиосты выжтон программая пуктэм юртъёсын газ сӧзнэт тӥяськемысь уг дугдылы. Выж кезьыт, унояз лэсьтӥськисьёс улон площадез паськытатон вылысь туалет, ваннаез кулэсмытӥзы. Кызьы озьы луыны быгатэ? Коркаослэн кузёоссылэн сяна, подрядчикъёслы юанъёссы уг быро элькун кивалтӥсьёслэн но. Нас сюда, знаете, как переселяли? Нам угрожали, нам говорили судебными приставами, то, что нас будут выселять с тех домов. Нам давали, выделялись деньги на ремонт домов. Мы поменяли полы, потолок, стены, окна, двери. Мы всё поменяли. В итоге нас с тех домов, с центра переселяют сюда на Кулички. Та выллем югдурен ик Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясез Александр Бречаловез тодматӥзы Кечёл гуртын но. Выль коркаез лэсьтӥзы кылем арын, но туннэ ини сое улыны ярантэмъёс пӧлы пыртыны луэ. Конвекторъёсмы милям ӝыныез тани мукет квартираосын уг ужало ни. Тани татын но трещинаез кошке. Тани со ведь музъем шудэмъя со ваньмыз, марым каре ни, шудэ. Татын но. Тани весь вань укно ултӥ со трещина кошке ни. Кызьы шуизы, милям гарантийный срок 5 ар, со одӥг ар тани сылӥз ни, не знаю, кӧня ар чидалоз-а тани та корка. Выль юртэ выжемъёс азьло улӥзы тани та коркан. Калыклэн верамезъя, пуктӥзы сое Австриын улӥсьёс 105 ар талэсь азьло. Озьы ке но, таиз вужез корка трослы умойгес вылезлэсь. Кык этажъем выль юртын сизьым патер, одӥгез вузаны чакламын. Куатьсэ Кечёлын аварийной коркаосын улӥсьёслы дунтэк сётӥзы. Но пурысьтам, кезьыт, улыны ярантэм выль патеръёсы потыны дӥсьтӥзы кык-куинь семья гинэ, соос но нылпиосын. Вы хотите сказать, что дом построен в соответствии со всеми стандартами, технологиями, и этого быть не должно? Ну чего мне... Максимально выдерживались все стандарты, все требования. Ну какие стандарты? Ну посмотрите на первом этаже, ну чего вы мне сейчас рассказываете? Я ж только что там был, там сырость стоит. Александр Бречалов Пичи Пургаысь подрядчикъёсты югдурез матысь дыре тупатыны куриз, малпаськыны сётӥз арня. Будем разбираться, наверняка с участием правоохранительных органов, по крайней мере, к застройщикам точно у меня будут вопросы. По срокам сложно сказать, потому что я пока не представляю, как там можно всё отремонтировать, имею некое видение относительно строительства и ремонта. И будем по каждой семье, по каждому проживающему принимать решения. Соин валче матысь дыре эскеремын луозы элькунысьтымы улыны ярасьтэм вань коркаос. Анастасия Тутаева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал.